Ia, tulai mai le Minisita o Galuega Tetele. E momoli atu lau agaga faafetai, leaga o lea ua mafatia le Afioga i le I lau Afioga Minisita i le o Leoleo, Fofoga Fetalai. a o le Malo tausi sa faia le suesuega. Ou Ma le te agaga faaaloalo. manatu o le a taoto ia sa ma faiga o Samoa, ma e le toe oo i ai se faamatalaga a Salega. Ae o le a fagasao loa le malama i mataupu e pei ona opea nei i le Maota lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le mea muamua lau Afioga i le Fofoga Fetalai, talofa e, i le gasegase a lenei aiga po o lenei Vaega Faaupufai. Le faamoemoe sa faufau ai le Vaega lenei, talofa e ua ese le auala. Faamoemoe na fau mai le 2016 e au nei, afioga ia Leatinuu, afioga ia Niuava, afioga ia Fepuleai. O le fausiaina lena o le Vaega Faaupufai lenei i le 2016 seia oo mai i le 2019 faatoa oo mai Afioga i le Fofoga Fetalai. Laauli i totonu o le Pati lenei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o mea ia sa ou liolio i ai. Malie lau Afioga i le... E avatu le faamalamalamaga o le Malie lau mataupu Afioga i le lea. Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malie mai lau Afioga i le Minisita se i tuu atu pea la le avanoa i o, leaga o lea ua taua lona suafa. E tatou te talanoa i faamaumauga o mea e fai ai a tatou upu. Tatou o laia po o fea na amata ai le FAST, po o fea na amata ai, o ai na amataina, o ai le uluai sui usufono na ulufale i le Maota, ona fai lea o le mea lena. Tapa faamaumauga. O a faamaumauga e tumau ai mea e aumai, po o ai na resitalaina, o ai na faia mea ia. Lau Afioga i le Leaga o le Fofoga mea Fetalai. tonu lava lea o lea ua matou vevesi ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ou te faamauina e sao lelei le faamatalaga Ia, se i silasila. Ia. Ou te tapa lau Afioga i le Fofoga Lau Afioga i le Fetalai. Minisita, o lea e le i fai atua se tala i lau Afioga, ua e soli fono. Lau Afioga i le Fofoga O Fetalai. le a toeitiiti fai le faaiuga a le Fofoga Fetalai. Ua tele foi le ava atu ae tou le silasila mai. O le ala tonu lava lea lau Afioga lea na vevesi ai le mataupu lenei. Ua fao malo. Ua manatu latou o latou na amataina le Pati. E le na o au, matou uma lava nei e saofafai atu. Lea ua fai mai nei na o latou. Ia o fea na outou i ai? O i ai ni faamaumauga o outou na amataina le Pati? O i ai? Tau mai ma aumai i luma o le Maota e faamaonia tou upu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te liolio i le tulaga lea. O lea ua maua. Leaga o faufauga uma lava nei. Toe tasi se avanoa tuu atu i lau Afioga i le Minisita, ona fai lea o le faaiuga ia oe. O lea ou te faauilavea i le Ia, o lea se i ou fai atu ona O le a faatoa le mea o le a e tu mai. fai ai fua le faaiuga ia te au o lea ou te tu, la e foi faauilavea mai le la itu. E le, e te silafia foi, e le faauilavea le isi faauilavea i le isi faauilavea. O e malamalama i le Tulafono Tumau a le Maota? Malamalama ai. Ia, A o lea e tuu atu i luga e se i faasao tau le lavapapale faamatalaga, mai, o la e sese le faamatalaga. Lavapapale mai, lavapapale mai. Ia, ua i ai le manatu lau Afioga i le Ia, ua ou sui usufono ava mo atu. Gagaifomauga 3, Ua ou ava atu. ia outou alolofa mai i lau galuega lea e fai. Faafetai. Ua ou ava atu. O le a tatou fetauai i totonu o le Palemene o le O le a atunuu. faapena ona fai. Lau Afioga i le Minisita ma tou Afioga i Minisita, ia tatou lauga i mea e le ono faalavelave ai se isi sui usufono i outou finagalo, ia maua pea le filemu ma ia sao le tatou taimi. O lea ua maua outou lagona, e le o fou ua malamalama i ai Samoa. Ia lau Afioga i le Minisita, o le tatou lafo lea tatou te talanoaina. Ia lelei, Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e se aiga avanoa vaega laitiiti e pei lava ona lea. ou talanoa Malie atu sui ai. usufono o Falealili, lea ua fai lau tala, se i faamuamua le Minisita. Ona o le gasegase o lea Malie ua mai, aumai i malie mai. totonu o le Palemene. Faafetai. Ua aumai i totonu le mataupu a le Palemene. O lona uiga, e fai ai le faaiuga a le Palemene ma sui usufono o le Palemene atoa lava. Lau Afioga, lagona lava le faanoanoa i le tulaga ua i ai la matou taualaga o le Vaega Faaupufai ua filifilia e le atunuu ma le Atua. O le Taitai, le Palemia na filifilia e le Atua, ua a nei? Ua a nei lau Afioga i le Fofoga Fetalai? Ua toe tetee i le finagalo o le Atua. Mafuaaga o lenei mea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o moliaga a le sui usufono o Gagaifomauga 3, na agai i ai i le Palemia, faamolemole aveese ou moliaga. E leai se mea o le a mafai e le Palemia. E molia ai ma le Palemia i le fai o se faiga Ou te e faamalie faaaoga atu, ai se tonu lava malosiaga lea, faa-Palemia. malie lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O lea ua e talanoa tonu lava i le mea o lea ou te puipui atu i ai. O le lokea o ni mea o la ua ave i le faamasinoga. Ioe. Ioe, o le mea lea o lea ou te puipui atu ai lau Afioga i le Minisita. Ia, ou te musu i tatou tau pisa i totonu o le Palemene ma tatou felauai ai. Ia, a o le tulaga lena. Malie lau Afioga i le Minisita. Ia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Lau Afioga, e ava tele i lau Afioga, a o i na ou puipui ai leaga o lea ua talaloa a tatou saunoaga. O lea e saunoa tonu i le lafo, a o lea ua amata ona lau mai tuuaiga nei. E le i i ai se mea faapena Fiame o lou fai atu ia te oe e aveese moliaga. Na ou fai atu e silasila lelei i le mea lea ua fai po o le a le tulaga ou te oo i ai pe a faamaonia mea. Ioe, pau lava lea o le mea. A o le a le mea na fai? Outou uma ma le faufauga lea na fai nei. A lea ua saunoa Leatinuu. Outou uma lava nei, lea ua muamua outou manao e fao le FAST. Sole! Ia. Ia se FAST na outou. Malilie le FAST a le atunuu na aumai ai le 35 lea e vaaia le atunuu. Ia, lea ua maua le finagalo. Ia. Ua e maua mai lau Afioga i le Minisita le mea lea ou te taumafai atu ai nei. Ia, ua maua. E alofa tele atu, aemaise foi o le faafogafoga a le atunuu. Ia, o mea na e le i taua mai o i aano liu o le lafo. O le mea lea e tau fesoasoani atu ai i tou Afioga i Minisita, tatou saunoa sao i mea lea e avatu i le lafo. Faafetai tele. Ona a faalogologo ma le manino i tuuaiga na tuuaina mai i le vaega lea e fai mai le lafo i le le faamaonia o le Palemia, ua tutuli latou, aisea? Leai, e faamanino atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faamolemole. O le agaiga, o le agai o le Ia, malie lava lau Afioga Afioga i le i le sui Minisita. o Gagaifomauga Malie lava lau 3. Afioga i le Minisita, se i tuu atu lava le avanoa i le sui usufono mo Falealili 1. Tonu lava le mea lea. Leaga o le upu lea o le tuli. O le upu lea o le tuli lau Afioga. Ou te le mailoa po o le a le mea lea e tuuavanoa ai pei e faauilavea, ae ua matau atu, e le i taitai oo atu le saunoaga a le Minisita i lana mataupu lea ua agai atu i ai, a o lea foi ua tuuavanoa. Ua matau mea lau Afioga i lou tuuavanoa pea i o, ae pei e tineia avanoa e fai atu ai le tali a matou lea e faasaga mai i ai le tagi. Ia malie lau Afioga i le Palemia, o lea lava e fai le tiute o le Fofoga Fetalai. Ioe, ae o le tiute ia e vaai mai i avanoa tutusa i avanoa o e saunia, ae faaauau lava lau vaaiga i E o. le mafai ona taofia faauilavea i totonu o le Maota. O lea ua ou faamanino atu. Ia malie le sui usufono mo Falealili, ia e tau foi ma le silasila a le Maota le tulai soo mai, tulai soo mai. Ia outou alolofa mai foi i le Fofoga Fetalai ma le tauavega o le tatou Palemene ma mataupu. O le mea lea, malilie ia, se i faauma mai le saunoaga a le Minisita lea, ia ona faauma ai loa lea. Ua ou manatu foi o le a fai le faaiuga a le Fofoga Fetalai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faatu atu le lafo, Ona ua finagalo ia sui usufono toatele, faamalolo lau Afioga i le E leai sau Fofoga Fetalai feau. ma le Nofoa Nofo o i le lalo, Maota. nofo i lalo. Faapena foi Nofo i le Sui lalo. Fofoga Fetalai. E te le Se isi e faatomua. faalua lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ova lou le Nofo faamaoni i lalo, nofo i lalo, nofo i lalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, fia maua se avanoa. Ia. Lau Afioga e faamua le lafo. Nofo i lalo. Tulai atu e Lea ua faamua le fai lafo lau atu. Afioga. E le mafai ona outou faia se lafo faapena i totonu o le Palemene. Lena ua ou fai atua. O e vaai se mea e faavae ai lua manatu na. O oulua ia Minisita e toalua ia. Lea ua ou fai atu lau tala. Nofo i lalo, nofo i lalo. O lau tautoga loto Nofo i lalo. faamaoni. E te le o faamaoni. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faatu le lafo e ave i fafo Minisita ia e Ave i toalua fafo ma le agaga Minisita ia faaaloalo. toalua. Ave i fafo Minisita ia toalua le Ave i fafo mafaufau Minisita ia toalua. Ia, lea ua fai atu faatonuga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manino lava tautolua le faakerisiano ma le aganuu faavae o Samoa. A ua siliga tali seu Tulafono Tumau ma lona malosi, tapa le tofa i le Palemene, tatou aganuu. Lea e soso atu ai, a fa lou finagalo Tamaitai Palemia ma e o lo o tuuaina, po o a lava outou saunoaga e taumafai e faamalamalama, ua leva ona silafia e le Atua le iuga o le palota pe a aumai le fesili. O le upu moni, lototetele, tuu le lagi le tali aumai le mea Malie lau Afioga i le Tamaitai Palemia, Ua alofa lea ua fai le faaiuga ia oulua Minisita ia e toalua. Ua alofa atu, ua alofa atu le tapuaiga a Samoa. Lea ua tuua le Palemene i le taimi lenei. Lau Afioga, Lea ua lea fai atu lava o le le agai lava i tulaga faaiuga. maasiasi o le a oo i ai le mataupu lenei. Ia, lea ua maua. Ai o i atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, laveaiina le mataupu lenei, a leai, tatalo atu lau Afioga i le Tamaitai Palemia, fai se faaiuga i le mataupu lenei, na i ou aao le malosi. Ma le faaaloalo lava. Lea ua faatonu atu oulua Minisita ia e toalua, ia oulua tuua le Palemene i le taimi lenei.